Hanya 1 malam, batuk demam si kecil langsung sembuh. Pertama, siapkan 3 siung bawang merah dan minyak kayu putih. Lalu potong bawang merah seperti ini. Kemudian tambahkan 10 tetes minyak kayu putih. Lalu diaduk-aduk sampai merata. Setelah itu, tempelkan pada telapak kaki si kecil. Pakaikan kaos kaki agar bawang merah tidak terlepas. Diamkan selama 1 malam. Batuk demam si kecil langsung teratasi. Semoga bermanfaat.